Дамбаев Хамзат Вахидович, 48-го года рождения, житель города Урус-Мартан. Так, облик чеченца. Нохчаша чӀогӀа лоруш хилла-кх шен нахана гуш долу куц, кеп, цул совнаха шен син оьздангалла а, цуьнца чӀогӀа ларам лелош хилла-кх стаг. Шен чохь, шен доьзал юккъехь духурца цхьалха паргӀатволуш ца хилла-кх иза. Ша буьйсанна садаӀа меттаваьлла дӀатовжжалц, шен гӀодаюкъ хӀихкана хилла цуьнан, тӀера хӀума, ша хила еза езачахь, вета белахь вета, нуьйда елахь нуьйда, и а йоьллина, волавелла, кечвелла хуьлуш хилла-кх и массо а ханна. Ойла юккъе вогӀуш хилча, бедар шен тиша елахь, летийна зарзъелла елахь, и мух елахь, и бедар, оцу цӀена хуьлуш хилла цуьнан. Адамаш юккъе волучу хенахь шен йолуш йолу, тоьлуш йолу бедар тӀеюьйхиний бен, нахана юккъе волуш ца хилла, я воний, я диканий. Леларехь, болар, цхьацца куьйга уьшарш а, бӀаьрга уьшарш, уьш чӀогӀа леррина лелош хилла, зудчо а лелош хилла, стага а лелош хилла. ХӀунда аьлча оцу уьшаршца, боларшца доьзна хилла цуьнан гуш долуш долу оьздангалла. И оьздангалла бер хенахь дуйна, бера Ӏамош хилла дас, нанас, хӀума яа хаахь, балха и водахь, же водахь, бежий водахь, цигахь ша хӀун гӀуллакх лело деза, ша муха хила веза оцу хьайбанашца, вандахьарчу Ӏаламца. ТӀаккха иштта и куц чӀогӀа леррина лардеш лелаш долчу адама нагахь санна цхьа Ӏоттабаккхамехь, я ца хууш хилла, я хууш хилла, дегӀана йина йолу чов, и чӀогӀа лоруш хилла, нагахь санна и дегӀа тӀехь гучу меттехь йинехь, цуьнан боккхуш болу и болх буй, и сов боккхуш хилла-кх, масала, хӀинца пхьаьрса тӀехь иза пхьошо къайлайоккху, цуьнан мах, масала, цхьа уьстагӀ белахь, и хӀокху гуш долчу куьйгана тӀехь и чов елахь, цунах шозза мах боккхуш хилла. А зудчун йина йолу чов ма и готтара чӀогӀа еза лоруш хилла. Иштта леррина хилла-кх и куц-кеп, гуш долу куц-кеп лелор. А син оьздангалла оьзна стенца хилла аьлча, хӀинца иза мелла а ца дезаш, ца товш делахь, и мичара хьадогӀуш ду, син оьздангалла и муха хастор ю олий ойла йо-кх вай. И букъ тӀе хьаста тухий дуьненна тӀе олуш хилла-кх син оьзда верг, син оьзда воцург вай нохчийн Ӏадатехь. Масала, цигара хьадогӀуш ду-кх вай нах элий хилар, адамаш лай хилар. Нах элий цхьана хенахь иштта дуьйцуш суна а хезна иза, кхин суначул сов дуккха а адамна а хезна-кх. Нах элий мичара бовла? Нах элий дера бовла вовшийн уьйр безам йолуш, вовшах кхетта йолчу зудчоххий, цӀийндеххий бен нах элий хуьлийла дац. Амма бакъ ду, цхьана безаман тӀехь вовшах кхетта, царах хьабаьлла болу доьзал уьш лай хила безаш хилла. И хӀунда ду и техьа, иштта аьлла цуьнан ойла йича, и иштта туьдуш хилла-кх иза. И оцу къонахча, оцу зудча уьйр безам цхьаьна а йохуш, цу шинний цхьана берта а долуш дуьненна баьлла болу доьзал оьзда ца хила йиш ца хилла, оьзда ца хила йиш. И мичара схьадогӀуш хилла аьлча, церан синкхетам буй, и синкхетам, юкъараллин ойла, и санна иштта дуьненна бевллачу адамийн сов хилла. А вуьшта цхьанний лаа а лууш, вукхунна лаа а ца лууш, я цхьана оза безамца, я цхьа и аса ялийра алархьама, ялош, зудчун цхьана агӀор, я зудчунна лууш, къонахчунна ца лууш, я къонахчунна лууш, зудчунна ца лууш, иштта вовшах кхетта дуьненна даьлла долу бер, и цуьнан мелла а эшаме лоруш хилла и бер. Церан юкъараллин синкхетам чӀогӀа лахара а хуьлуш хилла. Иза масала, иза аса сайгара дуьйцуш дац, сайгара хезар. ХӀинца-м цхьацца долчу зорбанашкахь хуьлу. Масала, оцу цхьацца болчу вай Ӏеламчу наха, Соип-моллас яздина дисина тептарш хилла боху, хӀинца уьш дайна боху. Ткъа хӀинца а хьо тидаме ваьлча, хьо хьайн гондахьа иштта адамашка хьо ладегӀа волавелча, вай олу, и кӀант хьенех варий, минех варий олий. Хийла вочу де дика кӀант хуьлуш хилла, тамашийна хӀума и ду-кх. Хийла дикачу де вон кӀант хуьлуш хилла олуш вай, олуш дан ма ду иза. ТӀаккха вайна ма дика да хуьлийла а лаьара, тӀаккха дикачу де дика кӀант хуьлийла а лаьара вай. Ну, амма бакъду хӀинца, масала, со а теша оцу хӀуманах. То есть, хӀинца нах элий буй, оцеран, гӀазкхийн маттахь аьлча, общественное сознание ю. Цара шайна доцуш, массарна мега долу хӀума дуй, и лело гӀерта уьш. А тӀаккха шена чу хьаькхна стаг вуй, и цхьа ша бен кхин дош ца хеташ, цигара хьаболуш бу и лай лору. И лай амалш цигара хьалолуш ю. Масала, хӀинца вай нохчий билггал зеделла ду-кх, эла ша эр вуйла хууш, цхьана а цхьанна хӀуманна юкъа ца гӀерта иза. Со бохуш хьалха а ца кхийда иза, я даржашка а ца кхийда, я бахаме а ца кхийда иза. Цундела хӀинца Делах дуй баа вайна гуш ду-кх и. ХӀара ву аьлла вай нохчий цхьа къонах вац, цунах йисина гӀала яц, цунах бисина мохк бац. Ванах оцу и къонахий уьш баха а мичахь баьхкина, цхьацца болчу къонахийн ур-атталла йийца юрт яц вай. ХӀунда? Церан мохк хилла, церан мохк хилла хӀусам, церан къам хилла да а, нана а, царна дола дан гӀерташ, шена чу а вирзина, ша шена а ваьлла Ӏийна вац и тӀаккха. Цо гойту и синпарзангаллий, и чӀогӀа лакхара цуьнан тӀегӀа хилар, Ӏаламат лакхара тӀегӀа хилар оцу синпарзангаллий. ХӀинца цкъа а цкъа ша тола а веш дерзош ца хилла, масала, жуме Ахтуллас, ва Тайни Бийболата, хӀинца, масала, дуккха а ду-кх хӀинца и санна долу масалш. ХӀара цхьа къонах ван веана, хьо ма чӀогӀа лору, хьо бен вуй и, хьан волу вайша мо хӀара доьналла къасто деза, иза важа аьлча, хӀан-хӀа, царний доьналла къасто ша стаг вац хьуна, цхьа чу ян ваьлла цкъа, ша хьаша вийр ву аьлла, иштта тӀеэцна ца бахара цхьа Ӏовдал стаг, Тайни Бийболат. Юха хаза хьаста а хьаьстина, дӀа а вахийтина бахара кхо, хаза вуза а вина. Иштта хилла-кх и синпарзангалла боху. ТӀаккха хӀара оцу вай барт кхолларалла тӀехь дукха ду-кх и куц-кеп дуй, и хьахош. И, масала, хӀара иштта, даже цӀе ю-кх вай, ТоргӀа, ТоргӀа. ТоргӀа цӀе ю, и тайна стаг ву, и нисвелла стаг ву иза, чӀогӀа хаза стаг ву иза. ТӀаккха Элдар дегӀ дара цуьнан олуш ду. ХӀинца со хаза Ӏабдуллас хьахийра и хӀуманаш дуй, уьш муха хӀара дегӀан меженаш юй, гӀеххьа хилла. ХӀинца вайна дагадаа 60-чу шерашкахь, 50-чу шерашкахь, вай, хӀинца вай хенахь бахана болу нах а, и бекъа хуьлура уьш, то есть геш йолуш ца хуьлура, баьржина ца хуьлура, церан юкъахь доьхка а хуьлура, чӀарх олий цӀена хуьлура и нах.